Үөрэхтээһин национальнай барыл биир соругунан педагогическай кадрынан хааччыллыыга туһаланар. Дойду үрдүнэн үлэ бэһис сылын барар. Быйыл Саха сирэ федеральнай тосхолго эмиэ кыттан, баҕалаах учууталлартан сайаапкалар ылан эрэллэр. Земскэй учуутал федеральнай тосхолго кыттыан баҕалаах педагогтартан киирбит сайаапкалары аан бастаан Сардаана Данилова бэрийэр сааһылыыр. Ыраах сирдэргэ билиини тарҕатыам диэн биэн биэстэригэр диэри саастаах уһуйааччылар суругунан этиилэри ыыталлар, салгыы докумуоннарын тиксэриэхтээхтэр. Кинилэр хайаан да үрдүк эбэтэр орто анал үөрэхтэрин туһунан дипломнаах буолуохтаахтар. Былырыын 2023 сылга 22 квота баар этэ. Онно атын регионнартан эмиэ заявка киирэр. Тываттан, Бурятияттан, Башкортостантан хаамай элбэх заявка киирэр. Быйыл былаана 17 вакансия математика уонна физика учуутала ирдэнэр. Омук тылын учуутала Онно биология, химия учууталлара. Саха сирэ хара ааныттан ылсан 5 сылтан бэттэх 72 учуутал чиэски сирдэргэ үлэлии сылдьар, ол иһигэр 38-а тус хоту баран үөрэнээччилэри такайар. Маныаха үүммүт сылга 17 педагог Мэҥэ Хаҥаласка, Аммаҕа, Абыйга, Томпоҕо, Булуҥҥа, онтон да атын сирдэргэ барыахтара. Земскэй учуутал федеральнай тосхолго кыттыан баҕалаахтартан сайаапкалары үөрэҕи сайыннарыы институтугар тохсунньу күнүттэн ылан эрэллэр. Билиҥҥитэ 27 сайаапка киирдэ, ол иһигэр Тыва республикатыттан ыыттылар. Онтон манна биир улахан сүрүн ирдэбилэ диэн, учуутал ыраах оскуолаҕа тиийдэҕинэ хайаан да 5 сыл халбаҥнаабакка үлэлиэхтээх, оччоҕуна кини 2 мөлүйүөнү ылар. Учуутал бөһүөлэккэ тиийдэ да уопсай дьиэҕэ олордоллор, коммунальнай төлөбүрүн уйуналлар. Нэдиэлэҕэ 18 чаас уруогу биэрэр эйгэтин тэрийэллэр, уопуттаах аҕа сүбэһит ыйан-кэрдэн биэрэр. Бүгүҥҥү күҥҥэттэн Амма улууһун үрдүнэн Земскэй учуутал проегынан биир математика учуутала үлэлиир Мээндигэр оскуолатыгар. Кэлэр үөрэх дьылыгар Амма улууһугар Майскай орто оскуолата конкурсу ааһан английскай тыл учуутала кэлэрэ күүтүллэр. Туһааннаах федеральнай тосхол суолталааҕынан президент Владимир Путин 2030 сылга диэри уһатарга этэн, кадрынан хааччыллыы биллэ тупсуохтаах. Екатерина Мосова, Дьулустан Никентьев, Илья Лыцкин, Амма, Дьокуускай.